Aprangsi Birtan Hepipen Arjuikha. Guwahati Longbang Pli COVID-19 positive Kilong 2. Education Institute Mate Lokacharlia Hem Kedoan Aruache Clonified Hong Kebrai Si Arni An Summer Vacation Kapangda. HSLC asat lang ang Thek Bosi Kachiklo Paklang Popusi Assam Higher Secondary Education Council Kapangda Kon. Rong Theang along PhD pen kapang ni Selowel Kumara Phansi Panong Lone Seta Alang Kacheho Si Theklong. Kijoy Kelanga Dim Jiri Kindeng Police Station OC Anthony Rong Pipen Solar Light KP Ponaputhak Rat Kachuro. Birta kapang dak pona tengke Guwahati along bang pli COVID-19 ake so long tu kapachini pona tengke GMCH a Dr. Inudabang Birubari Cancer Institute Cleaner Colony lapen tu Inudabang ke quarantine center Saru Sajai along lapen Inudabang ke angtan pen kewang home quarantine abang pupusi pachini pon lasi Assam along rialong non amat pangrum pet pen bang phoker bracket hom positive a 5 pleng tanglo bonta bang thongke bra pli atuma bangke Bangso keso pame pen hemche damlong lo seta nonamat bang trainer cap atuma phan keso langpon bomlang pusi minister Himanta Biswa Sharma pen pachini pon anparta masmate ingho enokan chipung phe pulote epidemic sizes ek arona teng pen pharo pho adai tunangji puta minister pen pangdak pon jongsi mas ave pulote kopine eson bag ape seta me chok puta minister pen pachini pon sonsi kulat ahem phu atumta Mas abang enver nangji lapen social distance abang klempon pami nangji puta than. Assam government pen kedam tang Theman Arni Education Institute mate Lokacharli ahem kedoan jakhong acheklo adim aru niphai ICR ni pen aru niphai thong kebra ICR ni an summer vacations pipon lo. Vacation ke pangdak nang kokla ke non malam COVID-19 awura joinisi. Phanang koklo pusi Education Minister Dr. Himanta Biswa Sharma ningje. Ate lockdown ke pha porhut lapen ki sobor kangdang bom porhut ke khangpura kacheton dunsi summer vacation phaloputa alangli jongpon difu rong sopi rong thang along PHC urban water supply division pen selowel scheme bang needed api kopi awar saisi rat kelong nela ke rat tumsi chinipo bang sodim ke damtang surihni rakre sirke paningkan matijong acheklo ni phaing koira ke thomarni CM Tuliram rong hangari deng pensi tangpupon lo hala sohut MP Horen Singh Belapen EM Prodip Rong Pietum Chetong Dun. Seta bangso alang kilong jipura dapan kapanong det apita langabang kaceho asonsi heklong. Mate PHC kelang kapanong ku kapotma pusi cerok tokaratum karjupon. CM Tuliram Rong Hangbor Ipon Sitara Langso KPH ke Damatowar Forve Mate MOS pen kedeng pon pen radapan isi thedung awarsai pipon thek aputhak hadagara datum pen choro pajirinti seta penangana dim contractor atum kilang kiklem padak jaya jok believers adung rong jangkhong towar kokthom kachetok along pen ke kap krak ajok rat atum kacheleng kisung athe non barla por henlo longli inghan kangraya porlo longli kipur et ajok rong arlo atowar chotkali non ke forve atowar mate black topping ke tang adim setame kangrai po lake piningar venang sunlote kangrai thekpon longpo pinpur me ke chenga hot contractor aphan pudun lo seta kopia polone aning chepati haksi bangso ajok kapon kraksi hadagara tumpen thanpon lasi prabjin pen kaselampon japhan CM Tuliram rong hangaphan tuning report COVID-19 ke supir the long pati hurnut ajoksi non ke bang jiwo sikachiklo ki jutsia rui malom indeng krehini mate HSLC asat lang ang thek paklang pon popusi Assam Higher Secondary Education Council atum chisik sedang pontanglo pinpur me kedam thang achiklo krehini arni pentheri poni phai krepliarni HSLC asat lang patok pangrum pet 772 examination centers dolapen pangrum pet 2.35 lakh students atum satlang tokduningti kang chap kang sayasai lockdown aprangsi phan 80% anke tang thai lobusi controller of examination Pankaj Borthaku ningje aru chiklo ni phai ke parnian ke sayamudo anta patang ponet pukuta alangi jai lasi satlang angtek idatapi Kaprek College University along men kachetap dunjia pan akisunga bepu athe chiklo jonia por dolang puta jaitu
jiri kending hawar along kedo hoi mate karbia lang heta isi kiju kelang mesen kacetang klong adim lo pusi bangso adim along kiju kelang adim selampon lo lapen bangso adim kapacing turji apan pupen ajok inut aning keme abang pu jiri kending osi andhoni rong pia rideng pen solar light piponsi hala bangso hawar adaratum pen rong pia sang huapan suri suri kachoro pajerpon officer de karbia osi andhoni rong pisi alang di da kajo tingku bosi ajo fan bihe ko ajo fan si kama thalo labangso kama tha porang di phanda suri suri kadom lo timo karbi officer de lapani kelang di matha lo de daging tingu babi do posi lang di la so kam klem lo ang di phanda be choro lo tanda nung kapre gal lo nang tum la puson nangji lai hoi kiju ke landim ta ajo jir lo phirlo kang tingku mo light nangi jar nang pu anu da pre gal ta nang tum ke hang nun dolo ma hang he sita matha the ke tum lu karam ni sita matha the to mana de pinon la karbi osi andhoni rong pisi labangso namatha ningarong pilora Pini Indian Red Cross Society Karbi Anglong Aropen World Red Cross Day Arani Methang Asai Hemalong Talon Pon Bang Solong Borsing Pangcho Chun Bang Pen Song Lama Ing Tursi Bang Solong Desestar Chun Bang Men Sing Rong Hang Ahin Pen Cherab Dunsi Song Lama Lapen Song Aputhak Chun Bang Pen Than Pon Puthot Jin Henry Donen Aphan Cheke Mopon Bang Solong Chun Bang Borsing Pangcho Ahin Pen Japon Si Ajoy Teron Youth Red Cross Society Lapen Thengklong Rongpi Junior Red Cross Society Karbi Anglong Aruatum Cherap Chetodunsi Laswaho Dhiraj Phangcho First Aid Trainer Lapen Robinson Taro Pencheng Lok Klembang Kubang Piatum Chetong Dunsi Sayang Deng Mesen Pen Pachun Pon West Karbi Anglong along nong kacetang klong kolonga krungjeng English ME School along Sitami Barpi Barso Kedoa Hem Sitami Theng Pierong ke Krebajok Heno Etlo Lapen School ahem Sitami Theng Pierong ke Krebajok Penang an Heno Etlo Hapu habe ke Thearong along Sitami Mary Hinkana Hok Sitami Kreb Etlo Kobe arong Sitami Penang an na Hoklo Dongka Mukamben Komol Kathar News Fast Karbi Anglong Non malam so phan their time comes now. Please step in Phangcho Stationery, Rongkhelan, Dipu, Manja Road, Karbi Anglong, Assam. You will get all types of electrical items, school and office items, stationery items, all kinds of confectionery and bakery products and beverage items, a branded quality of plastic products and many more home appliances are available here. Selected items will get 10% of discount, for example, rice cooker, mixer grinder, ceiling fans, table fans, micro oven, and all types of copies, including long and short, till stock. For more details, please contact 700-2622-843. Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Dipu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000-492143 or 8472-039-605. West Karbi Anglong 6 Nong Bitung Reng Thama Constituency Arlo Ingchin Langso Nong 1 Terona Rong Mate CM Amithang a Constituency Arlo Aradatum COVID-19 Amen Pen Lockdown Apor Hot Party Alam Ban Vera Kerap Nang Kepale Japan CM Tuliram Ronghang Apan Hadang Aradatum Pen Tuning Report Sarkar apatuning di ingnang korlo la telaso dong jenakso terana dong rong barim tem Sarkar hin penakira kom sama darni sinan nilitum pinyar ni nalitum han nang tunan tuning dinang korlo la si dak don sirkep do rison ka kavia tum phan la pen non nakileki doni vet pusi nilitum arjurong ronglo ke thek thekatum pustame la pusi nang than igronglo idona dangke rubison inghi la pen idon tangke Rajen Terong dak angchin ang sorong lo lang suarong lo nang lituma la sarkar pen nakile ya hina phaman ke rison ka datuma khanta doni vet irong pen doni ni vet pusi nang than igrong lo
la si kupia posi do ni vel mante ente la non coronavirus puge ni litum ke kitidunang pomante la so doi ni sinon ni litum chuning ri ing nang kok lo la si sarkar hin pen ta ni litum hanang lang pon nang po nang ra pon ing nang po ni litum ta athike chudunang ko ke jundunang ko ti ke ni litum coronavirus la non ta so ing chilang so terana rong bari mar ke party da palut pon hoi pusi ni litum sarkar hin je than iglo la si sarkar hin ten kupi manang map thapon ji sarkaran somna lo ni litum ke chini ig edelo lockdown ke bon pe na sang ke long dun pu ke ni litum ke cheng si ke gambura hem sinang ge ron lo la lin pli si doji sang det an chot thang han ta velo alu dali jang thu sabun jat ta long le on Kiruni Pen Ran Singh Teron News Fast Karbiang Long Pinya birta lan si pejodik lo, tumi thami kardom.